Sachin Tendulkarsu magi nungsijaba nupi lairami adubu magi manglanbu hundoklaga magi betpu hundoklaga migi mathun koithan tanarude mana magi apam nungsi punmakpu hundoklaga mana mangliba manglana do mangphauna hanbagi damakta ahing nungthin tumdana koichen chenduna world cup pu phangnanabagi damakta ground da koichen chelaga cricket sanaraba tungda century gi mathakta century hanjin lauraba matungda miyamna mase aphawa mi ama oina masak khangnare matungda makutta paisa lakle taibang pala sida wala sida miyamna saknairaba mi ama aphawa mi ama oina masak khangnare miyamna sak khangnaba aphawa mi ama oina miyamna masak khangnarabanina magi pamjaba nungsiba punamaksu ningthungle punamaksu phangle aikhoi smoking is injurious to health alcohol is injurious to health hainai ko mataw asumna nungsiba haiba mingse aikhoi inkhalak liba naha macha singidi ko injurious to health haidoni aikhoi english ta love LOVE haiba wahai se masigi asengba meanings ti lots of failing emotion haibani ba ko haibadi honaruba khuding makta mai pak pangamdaba mai thibagi nungaitaba aikhoi chahina yamsaladi love haibadi nungsiba masigi magulsu dum honglakani magulna honglak nungsiba su dum hongkhigani ngasigina rani hayengina bala hangchikina soma kanana khangi mathangdana thamoi kaibasu maduna ahanbada nangi dream nangna tawningba nangna oijaningba nangna honaningba maduda hana focus taw nungsibagi damakta nangna oijaningba honaningba nangi dream do madubu kaidongaida kauthokanu aikhoigi fajagraba punchise nang nasagini atopa kanagi nate maduna decision chu nang nasana laugadabani nasana honagadabani mai pak namba mai pak pa mi ama oina namba punchida yam kanna honagadabani thank you